Bonswar e byenveni pour sa bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 21 Desanm. E toudabor, nou pou konmans avek nou bann gran tit. Dan bilten tanto, nou pou vwar kot manm Lasosyasyon Pti Lotel ek Letablisman Touristik in siny lakor avek Airtel e Ethiopian Airlines. Biro Servis Piblik i rekonpans son bann travayer ki'n fer long servis e anonse ki pe al moderniz son prosedir kot i fer konpansasyon ek lapwentman. Biro Servis Piblik i organiz en spektak sanson Nwel pour bann rezidan lakour dimoun aze La Retraite. Plizyer partner in zwenn ansanm pour organiz en selebrasyon lafet Nwel pour bann zanfan lo Praslin. E pour vwar bann detay sa bilten, Airtel pou byento ofer son servis telekominikasyon lo en pri pli ba avek bann manm Lasosyasyon Pti Lotel ek Letablisman Touristik. Sa i vin apre en lagreman ki sa lasosyasyon in sinyen avek Airtel sa semenn. Tyermenn Lasosyasyon Pti Lotel ek Letablisman Touristik, Peter Sinon, e Eddie Kapuku, Sef Egzekitif Airtel, in siny en lagreman. Sa lagreman i annan pour bi fer ki bann manm Lasosyasyon Pti Lotel ek Letablisman Touristik i amelyor servis ki zot donn zot kliyan, ki osi ava kontribye anver lekonomi pei. Seremoni sinyatir sa lagreman ti fer dan prezans manm sa lasosyasyon e osi serten travayer Airtel. Beyond the beautiful nature we have in Seychelles, people will still ask, "Do you have great connectivity?" Because they want to share real time the experience in Seychelles. This is a way to sell also the Seychelles destination. This partnership improve the bonding between the guest and the establishment. Because when a customer got a very good service, he is willing to come back again. And when they come back, it's more business for the establishment, but also it's good for the economy. Msye Sinon i souliny lenportans sa lagreman. Enn bann konsern primordyal, se te kou loperasyon. Toultan nou lasosyasyon in sey fer en fason pour mitigate sa. Touris letan i vini, olye dir ou bonzour, i dir ou, ou annan internet, Wi-Fi, ki password? Zot anvi partaz zot leksperyans Sesel avek zot bann fanmir, zot bann zanmi. Memorandum of Understanding ki nou'n gannyen avek Airtel, i pou kapab fer nou bann manm ganny sa ki nou apel corporate rates, en pti pe pli ba ki normal rate. E konmela Airtel in fer en partnership avek DSTV, ki zot pa pe ofer zis servis telefonn. Zot pe ofer servis telefonn e osi televizyon. E sa i de keksoz ki nou bann pti letablisman i depan lo la pour nou bann touris. Sa lagreman pou ale pour en peryod 2 an. En lot size konsernan Lasosyasyon bann Pti Lotel ek Letablisman Touristik, zot pou byento kapab promouvwar zot servis enternasyonalman. Sa i atraver en lagreman ki sa lasosyasyon ek Ethiopian Airlines in sinyen boner sa semenn osi. Lasosyasyon bann Pti Lotel ek Letablisman Touristik, SSHEA, ek Ethiopian Airlines in antre an partenarya. Sa i avek bi promouvwar bann pti lotel ek letablisman touristik isi Sesel lo nivo enternasyonal atraver bann lafwar. An plis, sa pou osi siport en lendistri tourizm ki soutenab. We are not just signing an MOU, but paving the way for a future where small hotels and African airlines come together to offer unparalleled experiences, strengthen regional connectivity, and empower local economies. This collaboration marks the beginning of a journey toward growth, innovation, and the mutual success in the hospitality and aviation industry. I annan bann roadshow, i annan bann ITB ki fer, bann international trade fairs ki fer Paris, London, et cetera. Nou bann pti lotel, nou pa'n feature dan sa bann gran manifestasyon. Pour ariv dan sa bann manifestasyon, bann trade fairs, roadshows, nou bezwen vwayaze. E vwayaze, parey ou konnen, i kout ser. E SHEA, nou annan limit resours. Ler nou pe al sa bann trade fairs, kot nou pe al market SHEA, nou kapab apros Ethiopian Airlines pour nou ganny, ankor enn fwa, corporate rates. I ganyan-ganyan pour nou ek pour zot. Nou pe ale, nou pe anmenn dimoun pour met, nou ava osi promot zot airline ki vin kot nou. Lefe ki nou annan en partnership, nou ava promot zot airline, nou a dir zot annan en lopsyon pour ariv kot nou atraver Ethiopian Airlines. Sa lagreman ti fer dan prezans manm sa lasosyasyon e osi zofisye Ethiopian Airlines. Biro Servis Piblik i anvizaze moderniz son prosedir kot i fer konpansasyon ek lapwentman. Sa lanons in ganny fer yer swar okour seremoni prezantasyon pri pour bann travayer ki'n fer long servis dan sa biro. Sa ti kot National House. Ti dan en seremoni kot wit travayer ki'n fer ant 5 a 40 an servis dan Biro Servis Piblik ti ganny rekonpanse. Kat parmi ti pour 5 an servis, de pour 25 an, enn pour 35 an, ki ti al pour Michel Fok-Yoon, ki ti absan pandan sa sware, e enn pour 40 an, ki ti al pour Mariannette Sofa. Mon en dimoun ki kontan travay, mon pran mon travay o serye, mon annan respe pour tou dimoun e lobeisans. Mon met mon travay premye e mon get tou mon koleg, mon get along byen avek zot e parey mon dir, respe e dedication pour mon travay, mon met li premye. Bomaten ler mon leve, mon mazinen, mon dir, be la mon pe al travay e mon focus. Dan son diskour okour sa seremoni, dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, ki responsab ladministrasyon piblik, Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, ti dir ki sa lannen zot in fer en gran amelyorasyon dan fason zot travay. I dir zot in kapab travay lo plis ki 8000 dosye konsernan konpansasyon ek lapwentman dan en dele letan ki zot ti'n etabli, ki reprezant en lakonplisman 91%. Toudmenm, sa biro pe eksplor lezot fason pour amelyor sa. HR i annan evolisyon ki'n fer, e i annan bokou bann fonksyon HR ki modern. Par egzanp, si ou pe regard en pti pe, nou annan en pe issue of mental health dan nou workforce. E sa i vedir ki nou bezwen nouvo skills, nou bann HR i bezwen annan nouvo skill pour deal avek sa. Nou pe al fer digitalization of the human resource function. Sa osi nou pou bezwen nouvo skills. So i vedir ki nou bezwen annan sa bann skill set dan gouvernman pour nou kapab keep up avek sa evolisyon ki pe arive. Akoz HR oparavan ti fer en kantite ladministrasyon, be HR is no longer ladministrasyon. Ladministrasyon ou pou vwar dan HR konmela i ganny digitalize. Par egzanp, si ou pou apply konze, modern HR, ou pa bezwen ranpli en papye, anvoye, i pas sepa ki kote, ou al lo en sistenm, ou apply electronically, e approval i ganny donnen electronically. So, se sa kot nou le anvi arive, e pour nou kapab fer sa lavans, fodre nou provide training. Pour note ki Biro Servis Piblik i sa antite ki responsab pour tou sekter resours imen dan gouvernman. I annan en pe plis ki 60 travayer ki travay dan Biro Servis Piblik. Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, COI, Minis Zafer Etranze ek Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, in rann omaz Anbasader Patrick Pillay, ki'n kit nou resaman. Minis Radegonde in eksprim son latristes pour aprann lanmor Msye Pillay e in eksprim son kondoleyans avek lafanmir Pillay. Pandan son letan konman Minis pour Zafer Etranzer, apartir Fevriye 2005 ziska Septanm 2009, Anbasader Pillay ti Prezidan Konsey Minis COI, 2007 ziska 2008, e i ti prezid lo 24yenm Konsey ki ti fer isi Sesel, le 27 Mars 2008. Minis Radegonde i fer rapel ki de levennman enportan pandan manda Anbasader Patrick Pillay ti nominasyon Msye Calix Doffe konman Sekreter Zeneral COI e sinyatir de konvansyon finansman ant Lazans Franse pour Devlopman avek COI. Dan kad bann levennman ki zot fer dan kominote, sa lannen Biro Servis Piblik, PSB, in organiz en spektak sanson Nwel ki'n swiv avek en donasyon kado pour bann rezidan Lakour Dimoun Aze La Retraite. Sa enn avek bi promouvwar byennet bann dimoun aze e anmenn servis ek sipor pour bann ki pa kapab vin devan zot menm. Lakour Dimoun Aze La Retraite i en fasilite ki donn lozman e lasistans 22 rezidan, e sa i enkli de koup. Ozordi bann rezidan sa fasilite pe byen boner ganny mete dan laganm festivite. Sa i atraver en pti levennman saritab ki Biro Servis Piblik in organize pour zot. Sa aktivite ti anmenn bokou lazwa pour sa bann rezidan sa lakour, partikilyerman la avek moman festivite ki pe aprose. Bella Dupre i en rezidan an partikilye ki'n vreman emosyonnel par sa zes ki in dekrir konman zenere ki Biro Servis Piblik in fer. I'm very happy everybody came today because we were not expecting. We were just waiting to see if somebody will come. I am very happy from the bottom of my heart that today all the residents, including Miss Lindy, make this happen for us. Very happy here at the home. It's not every day that you get people to visit you. Sete bann manm Komite Biro Servis Piblik ki'n antyerman planifye e delivre sa ti aktivite. An rezilta lapli ki ti pe persiste pandan lazournen, pa tou rezidan ki ti kapab asiste sa ti spektak sanson Nwel. Me toudmenm, bann manm sa komite ti fer sir pour fer en letour dan sa fasilite e distribye kado personnelman avek bann ki pa ti kapab sorti. Kathleen Rose, ki en manm sa komite, i dir ki i pa premye fwa ki zot rann en vizit sa bann rezidan. Parey dan nou travay toulezour, nou pran bokou letan pour nou ekout piblik, pour nou fer bann keksoz pour piblik. E nou'n dir, why not nou reach out prezan kot bann dimoun ki pa kapab ariv kot nou. Akoz nou osi nou annan bokou vye dimoun ki vizit nou lofis, annan bann zafer pansyon. Prezan, e ki zot osi zot nou kliyan, so nou'n dir, but why not nou reach out kot zot, anmenn en pti pe lazwa, akoz bokou zot isi zot pa ganny vizit byen byen, en pti pe rarman. So nou'n vin kot zot. Nou'n ganny tou dimoun dan nou departman, seta ki in met lanmen dan pos pour nou kapab ganny sa bann gift ki ou war nou'n ofer zot, zot ti cupcake, zot bann ti juice, bann ti kado. E bann manrmay in prepar bokou, the choir itself, zot in pran bokou, vreman en mwan zot pe practice pour zot vini. Lakour dimoun aze i en fasilite ki plizyer lorganizasyon i vizite, me par kont i touzour annan lespas pour amelyorasyon an sa ki konsern bann vizit familyal. Nou toultan welcome bann dimoun an deor, nenport ki fason ou en lot, pour bann tel aktivite koumsa, espesyalman la letan Desanm. Nou konnen pour dir pa tou rezidan ki annan fanmir ki pros avek zot, i annan osi ki tousel. So, ozordi sa aktivite in anmenn en pti pe plis lazwa e mon apresye osi ki ou war zot pe partisip dan bann sanson, bann karol ki'n ganny sante, ou war en smile lo zot figir. I fer mwan kontan. Biro Servis Piblik i osi fer resorti ki Nwel i en letan pour partaze e donnen. E pour selebre sa lafet e egey bann dimoun aze sa lannen, sa fasilite pou organiz en dezennen pour son rezidan. Avek Nwel ki pe vini dan de trwa zour, Biro Mer Lavil in organiz Victoria Christmas Fair ozordi lo Laveni Lendepandans, kot plizyer biznes in vann zot prodwi. Lakonpannyen Entertainment Zilwa li in organiz trwazyenm edisyon Mega Christmas Fair kot NSC Hall Roche Caiman. Ozordi dezyenm zour sa lafwar ki pou terminen demen. Plant, zouzou, keksoz lakaz, meb ki'n fer lokalman e menm premye liv Nwel pour zanfan, apele Saved by Santa, pour pibliye isi Sesel, i an vant dan sa Mega Christmas Fair kot NSC Hall. I fer trwazyenm lannen konsekitiv ki Entertainment Zilwa i organiz sa lafwar, avek bi donn bann biznes loportinite pour vann zot prodwi e osi donn piblik sans pour vwar en varyete keksoz dan en sel landrwa. Organizater sa lafwar, Alain Bacot, i dir ki konpare avek sa dezan presedan, sa lannen i dezapwente avek lakantite biznes ki'n partisipe. Dezapwente dan lesans ki mon'n get bokou, bokou bann gro, gro konpannyen ki mon ti ekspekte zot turn up, konmsi nou tou ansanm nou anbeli li, nou fer li gro, me zot pa'n reponn lapel. Parey ou kapab war la, tou bann pti dimoun ki'n abitye ek mwan dan bann distrik, zot in turn up. Konnen mon ti abitye fer letour dan distrik, tou sa bann dimoun i ankor ek mwan, tournen, zot in reste, zot in vini kot mon fer zot la. Ebyen, si sa aktivite li menm li'n konmanse depi yer swar, kekfwa ki mannyer, on dimoun ki kekfwa pa'n ganny ase biznes, be turnout piblik li menm li? Bon, piblik osi, mon pa'n tro, tro ganny bon turnout. E dapre mon aprann osi, anvil osi pa'n ganny bokou. Mon pa konnen ki arive. Si i annan problenm cash flow, ki dimoun, anyway. Sa mon pa pou kapab tro, tro komant lo la, me selman turnout pa'n met mon ekspektasyon. Mon pa konnen ozordi mannyer pou ete. Bann lazans ki abitye organiz event parey ESA, parey Mer Lavil, mon krwar nou devret asize, combine ansanm, annou zwenn, annou koze, akoz ki arive, nou bann private, sa i nou biznes, ESA, bann lazans parey ESA, Mer Lavil, zot annan en bidze pour zot organiz sa bann zafer. Be ler ou antre konpetisyon ek nou private, i donn nou en problenm sa. Konpran? Apre osi, ti pou ede zot kapab zwenn nou. Nou desantraliz aktivite dan lavil, nou tir konzesyon, konzesyon trafik, konzesyon tou. Ler i ase gran, tou dimoun i konnen NSC Hall i gran. Mon pa dir zot petet vin zis ek mwan, me selman dan lefitir annou get bann venue kot menm pa mwan ki organize, bann lezot organizater. Annou zwenn, annou asize, nou koze, nou fer sel zafer. Sesel i ptipti. Ler en pe pe fer isi, en pe pe fer laba, ou konnen dimoun i tant eparpiye. Prezan i kree lenkonvenyans. Sa lafwar ki'n konmanse yer pe fer pandan 3 zour. Laboutik Classic Builders i enn parmi bann biznes ki prezan kot trwazyenm edisyon sa lafwar. Ozordi nou'n vini, nou'n partisipe pour nou fer lavertisman nou biznes, promot en pe plis nou biznes, e osi nou pe fer en pe discount, vi ki la Christmas pe vini, fer en pe discount pour bann dimoun, nou demann zot tou pour desann, pour vin gete ki zot kapab gannyen pour zot fanmir. Kekfwa akoz ki zot in deside pour partisip dan sa enn fair ki la? Nou'n deside pour partisip dan sa enn fair ki la, akoz en kantite dimoun pa tro konnen kote nou sitiye, Classic Builders Shop. Prezan nou'n vin ek nou kart, nou'n vin avek tou nou bann, en pe nou bann keksoz ki nou fer. Vi ki nou fer bann meb lokal, nou kapab vin enstale dan zot lakaz, lot, lot, nou pe promot nou biznes en pe plis. So, nou demann zot pour vini e zot pa pou regrete. Savedir zot in la yer, zot la ozordi, zot pou la demen osi? Yes, demen nou pou la ankor, ziska minwi. Se bann kolaz ki pou anim sa lafwar ziska minwi tanto, e demen pou annan performans par en lakoral zanfan. Lo Laveni Lendepandans, kot Victoria Christmas Fair, ti annan en pti pe plis dimoun konpare avek kot NSC Hall. Apard ki zouzou ek lenz ki'n ganny enporte, ti osi annan serten biznes ki ti pe vann bann prodwi lokal parey lesans ek diferan kalite bizou. Se biro Mer Lavil ki'n organiz sa enn lafwar ki pou terminen pli tar dan lasware. Diferan group zanfan lo Praslin in fini konmans antre dan selebrasyon Nwel. Sa ti en aktivite ki'n fer dan trwa diferan landrwa. Sa in posib atraver diferan partner ki'n zwenn ansanm pour fer en tel aktivite pour bann zanfan. Pandan sa moman festivite, bokou dimoun i mazin bann zanfan, kot zot rod diferan fason pour fer sa moman memorab pour zot. Lotorite Distrik Baie Ste Anne in organiz en rankont pour en group zanfan spesyal, sa in fer kot rezerv Fon Ferdinand Praslin. Ti osi annan aktivite plant kokodmer, kot la Lotorite Distrik Baie Ste Anne, ansanm avek sa bann zanfan, in plant senk pye kokodmer dan sa rezerv. Administrater Distrik Baie Ste Anne, Bertie Cedras, i dir ki pou kontinyen fer bann tel aktivite koumsa pour bann zanfan lo Praslin. Nou anvi fer en pti keksoz spesyal pour en group marmay, e nou'n deside osi pour nou vin la, nou anvi fer en pti keksoz diferan, anmenn zot vwar en pe dan lanatir, e zot in ganny menm sans pour plant koko, menm mon konnen pou pran en pti pe letan, 18 mwan pour li konmans bouzonnen, me zot pe look forward pour zot retournen, pour zot vin gete zot koko si in bouzonnen. Lontan nou'n al plant kokodmer, Fort Espere, letan mon'n grandi mon vin gete. Mon kontan tou bann keksoz, mon kontan ki mon partisipe, e nou tou nou'n kapab partisipe, nou pa'n lager, nou fer tou bann keksoz byen. Lo lot kote, Grand Anse Praslin, lotorite sa distrik in osi fer parti pour bann zanfan, kot la bann zanfan in zwenn ansanm pour pas sa letan avek kanmarad. Administrater Distrik Grand Anse Praslin, Chantal Laure, i dir ki apresye avek lakantite zanfan ki'n vin partisip dan sa aktivite. Nou turnout i very good, tou parey tou le lannen, akoz marmay i antisipe, zot eksite pour zot ganny zot kado. E mon le sezi sa loportinite osi pour mon remersye tou nou bann sponsors. Fransman, konman nou tap zot laport, mon pa pou kapab nonm non, taler mon pou manke, so mon tou sa bann sponsors ki konnen sponsor nou la, mon le profit sa loportinite, mon dir zot en gro mersi, akoz in anmenn lazwa dan leker sa bann zanfan la ozordi. E lo kote distrik Baie Ste Anne, bann zanfan sa distrik ti osi rasanble ansanm kot restoran Elev pour en parti ki manm Lasanble pour Porson LDS, Doyace Porice, in organize pour zot. E laba, bann zanfan ti kapab anmiz zot lekor dan diferan aktivite, tel ki musical chair e dans sega parmi lezot. International Food Solution, IFS, in osi fer prezantasyon kado avek bann zanfan. Sa i zot parasol avek zot raincoat ki bann zanfan in byen apresye. Mon kontan mon parti. Mon danse, apre mon zwe, apre mon ouver mon kado. Madanm Porice i dir ki sa lannen in deside pour fer keksoz pour bann zanfan Baie Ste Anne Praslin. Yer parti in ganny organize par mon lofis, par mwan menm avek mon clerk. E nou'n osi ganny sipor avek bann sponsors. I annan en lakonpannyen ki'n vin donn zot zot raincoat avek zot parasol. E nou, nou'n donn bann lezot kado, ki annan bann zouzou ladan ki pour zot enjoy avek. Partisipasyon i bokou. Nou deza annan 78 zanfan. Petet next time nou kapab pran zanfan en pti pe pli gran osi, ki kapab ed en pti pe bann pti pti pour kontrole. Bann zanfan dan toulede distrik lo Praslin in byen kontan parti ki'n ganny organize pour zot. 13 etidyan dan lekol Leta in ganny selekte e zot in resevwar en pri dan en konpetisyon desinen organize par Fon Pansyon. Zot desen pour lo kalandriye 2025 pour pour sa lorganizasyon. Sorry. Fon Pansyon in organiz en konpetisyon desinen pour bann etidyan pour regarde ki bann zenn se lo Fon Pansyon. E dan sa konpetisyon, 13 etidyan ti ganny selekte pour zot desen servi dan kalandriye e zot in resevwar en pri. Sa konpetisyon ti fer boner sa lannen. Chairman Fon Pansyon, Sheila Mohideen, i dir ki sa bann etidyan in depas zot lekspektasyon. Se en desizyon ki management ti pran pour lans sa konpetisyon. E atraver konpetisyon, vwar ki bann future member, bann zenn pou panse lo Seychelles Pension Fund. E ozordi apremidi, i loportinite pour nou pa zis donn zot zot pri, me osi pour apresye sa travay ki zot in fer. Parey ou'n vwar, i bann rezilta ki mwan, personnelman, e mon share sa lo kote Seychelles Pension Fund, i beyond nou expectation, sa rezilta ki nou'n vwar e ki mannyer bann zanfan i konpran Seychelles Pension Fund, e i vedir ki lo nou kote i fer nou satisfe, i montre ki sa bann travay ki nou pe fer pour edik lepep lo ki Pension Fund i ete, i ape marse. Enn parmi bann partisipan, Gabriel Gobin, i dir ki i tre kontan ki i kapab partisipe avek son desen e siport son granmanman ki'n pran retret. Mon granmanman li, i dan retire aprezan. Me i ti ete, mon ti a kontan fer keksoz kot ler i pou war, i pou kontan akoz mon donn li mon sipor. Mon ganny led ek mon paran, mostly, epi bann mis kot lekol. Mon fyer ek zwaye. Mon osi kontan akoz mon fer en keksoz ki fun epi ki mon talan i kapab develop ladan. Paran Paul Thomas, Joyce Anfi, i dir ki i tre fyer pour war son fiy ganny selekte, espesyalman akoz son fiy pli zenn parmi bann ki'n ganny selekte. Desen mon fiy i reprezant sekirite, pa zis adilt, sirtou konman zanfan osi. E parey desen in dir anba, in eksplike pour dir sa senbol soley i reprezant Pension Fund ki letan ou gete i priyorite dan sa konpetisyon, ki'n vin konman en loportinite pour mon zanfan konpran, akoz souvandfwa nou tou, mon prezimen nou mazinen pour dir Pension Fund i relye zis adilt ki merit konn lenformasyon, me selman mon kontan sa konpetisyon, letan son Miss Art ki'n met li ladan, Miss Maureen, in donn mwan sa loportinite konman en paran ki fer li konman en adilt ki pe kontribye atraver Pension Fund pour fer mon zanfan konpran ki savedir, ki son benefis, ki mon war in master li tre byen, ki'n met an pratik dan son desen. Onnetman, mon santi mon tre fyer, akoz letan mon pe get, letan in kriy bann non, i fiy pli zenn, actually, i zelev pli zenn ki'n achieve dan sa konpetisyon, e mon annan en gran lafyerte, sirtou pour son non, son desen ganny reprezante sirtou lo kalandriye. Fon Pansyon pe swete ki ver lafen lannen, kalandriye i ava pare pour distribisyon. Gaëtan e Marie-Noëlle Sambadou, i dir ki se lanmour e lagras Bondye e konfyans ki zot in annan dan kanmarad ki zot in arive fet 50 an maryaz. Seremoni Aksyon de Gras ti fer kot legliz Sen Zozef Anse Royale. Ou bezwen annan pasyans, perseverans, ou bezwen met Bondye dan ou lavi premye pour ou kapab arive. Parski en lavi koup li pa fasil. I annan leo, i annan leba, konman mon dir ou. E ou bezwen persevere, ou bezwen priye toultan pour ou kapab res ansanm. Wi. Parski ou'n marye, ou pa kapab kite. Nou, se ki nou konsey bann zenn, pa tro ekout dimoun. Si zot leker, zot de in kontan. Me al delavan, persevere, al delavan, met zot konfyans dan zot de. Nou pou annan kanmarad, nou pou annan divertisman, nou pou annan tou. Divertisman i ariv en lepok, i pe fini. Me lavi an koup, sa proteksyon mari fanm, i en lot kalite keksoz, konpran? Ou pa pou santi ou tousel, ou pa pou santi ou tousel, menm dan ou leprev, bann difikilte. Me si ou'n tay gos, tay drwat, la ou konmans ekout seki dalon dir, ou dan problenm. Sa i konsey ki Marie-Noëlle e Gaëtan Sambadou in donn bann zenn e koup ki'n marye a lokazyon zot 50yenm laniverser maryaz. Nou ti, anfen, koze, apre nou'n fini koumsa menm. Parski ou konnen lontan ti sever. Be apre, en bo zour mon trouv li vini, pe pase la dan semen, nou'n koze. Apre sa, nou'n konmans koumsa. Mon pa konnen. Dan Moris, sa? Moris. Vi ki ti vin kot en en bon kanmarad, en vwazen kot mwan, ti vin promnen. Me li ti envite dan en maryaz. E maryaz la sorti kot enn son vwazen menm, e mwan, mon kanmarad. La nou zwenn koumsa, apre nou kontan dousman, dousman. Apre 3 an, e seki ti pli zwe pandan ti ankor zenn, e ti pe koz, koze, bann ti pe konbyen tan pou koze koumsa dan semen. Sa ti vreman tight. Me finalman, vi ki'n kontan, nou'n aksepte. Ler fanmir in rankontre, nou kontinyen nou preparasyon byen, ziska ki nou marye. Sa i en pe zistwar parkour komansman 50 an maryaz lanmour Gaëtan e Marie-Noëlle Sambadou. Ne Moris, Gaëtan e Marie-Noëlle i dir zot ti sorti dan en fanmir strik e relizye. Se sa ki'n fer zot pran sa semen pour rod benediksyon Bondye dan zot lanmour koman en koup. An grandisan, menm letan nou fanmir, mannyer ki'n elve nou, lames ti en priyorite. Me ariv en lepok, ler ou zenn, ou dekoste en pti git, me apre, sa legliz ek bann parol ki ou gannyen, konmsi, mon pa konnen, i en mister, koman nou dir, bann parol Bondye, i en mister. Lanmour, li gou. Ena zour li gou, ena zour li pa gou. E ena leo, ena leba. Me nou kontinyen, nou kontinyen. Nou ganny trwa zanfan, nou ena trwa zanfan. Enn i mor, enn o syel. E nou lavi in bon. Pa'n degoute, pa'n zanmen derive, pa'n nanryen. Gaëtan e Marie-Noëlle Sambadou ti fet 50yenm laniverser zot maryaz dan legliz Sen Zozef Anse Royale, dan prezans zot fanmir e zanmi, serten sorti Moris, kot zot ti osi renouvle zot ve ki zot ti fer 50 an pase Moris. Marie-Noëlle ti annan 19 an e Gaëtan 20 an ler zot ti marye. Pret sa parwas, Colin Underwood, ti demann zot pour kontinyen kit Bondye koman pilye zot lanmour e lakour. I koumsa sa, en? E si ou vwar Marie-Noëlle, ou bezwen konnen ki kekpar la, Gaëtan pa lwen, non? Se sa, in vin enn sel, en? Donk, nou pe rann gras a Dye ki sa une seule chair ki zot in vini, in tenir ziska mentnan. Msye e Madanm Sambadou ti osi ganny en sertifika sorti kot Lepap Franswa. Ozordi le 21 Desanm i Lazournen Mondyal pour Meditasyon. Pour komemor sa lazournen, Sant Meditasyon Brahma Kumaris pe ankouraz dimoun pour konekte avek zot lekor, sa ki Angle i apel higher self, atraver meditasyon. Meditasyon i en pratik ki donn en endividi en sans kalm, lape ek balans ki kapab benefisye byennet emosyonnel e lasante an zeneral. I osi en fason pour redwir stres. Sa sant ki baze Hermitage Mont Fleuri i ofer bann sesyon meditasyon gratwit e kordinater nasyonal kot sa sant, Francis Musioki, in dekrir meditasyon koman en form lar ki kapab ede redwir konfli. Se pour sa rezon ki ti pe ankouraz lamas pour fer meditasyon. In Seychelles, there's so many things happening. Things to do with relationships issues, family issues. And it's not just in Seychelles alone, it's all over the world. And all the supports are crumbling. Before, we used to rely on society, cultures, institutions, our families, but all those supports are going. Now, each individual is being left alone to fend for himself emotionally, you know, mentally. And so the time has come when we need to realize this, because as an individual, we need to live on. And when all the supports have been removed, then you are left with yourself. The idea is to understand this art that takes you within yourself, because within yourself lies so much depth, so much stability, so much peace, and so much support. And within the self, that is the only also way you can connect with what we call the supreme. And so there's that need now in the country, instead of relying on things that will at some point dishearten you or disappoint you or frustrate you. So we need to go within and find that balance and function from that space. And if you function from that space, usually you don't have a lot of expectations from what is happening outside. You don't have that reliance on outside. So you have less chances of being disappointed. So if we connect to that intrinsic good, fullness, then we will live very naturally without, you know, going into associations and connections that frustrate us. Because usually, once we do that, when we disconnect from ourselves, we become deficient. And we go usually to get the things we're supposed to be having from within, we go to get from outside. And in the process, we are manipulated, we are exploited, we are abused. I byen pour vwar ki Bonnonm Nwel pe pas en pe partou pour sa Nwel, e avek sa nouvel, nou ariv alafen sa enn bilten. Bonswar.